Ti babysitter. Imay ti babysitter. Nagsubli kayo iti kwarto, kuna ni dad. Binmaba dagiti ubbing. Di kami makaturog, kunada. Innala ni Keeper dagiti libro na. Kaya't na ti istorya. Mabisin ni Biff. Nangaramid da iti sandwich. Kaya't ni Chip ti pillow fight. Nakiraman da amin. Simubli dagiti ubbing iti kwarto. Nakawarwara, kuna ti babysitter. Nagsublin da mom ken dad. Natulnog da kadi, kuna ni mom. When, ken saan, kuna ti babysitter. Rimwar da mom ken dad.